owerenga nkhanizi masanano ndine Chansemo Zabanda kuyamba mitu yake. Oyendetsa minibasi achita zionetsero zokwiya ndi kukwera kwa mtengo wa mafuta galimoto. Bungwe la Dodma lati ngozi za dzidzidzi zomwe zachitika chaka chino nzodandaulitsa pomwe anthu 23 amwalira. Azaumoyo akulimbikitsa anthu kuti azikayezesa msanga pofuna kudziwa ngati ali ndi matenda osapatsirana. Ndipo mzamasewero timu ya B4 Wanderers yapambana koyamba chaka chino mu Super League. Tsopano nkhanizi mwatseranetserane. M'madera ena a dziko lino oyendetsa minibasi akhala kuchita zionetsero kudandaula ndi kuchepa kwa apaulendo omwe boma likuwalola kunyamula pomwe boma lomwelo lakweza mtengo wa mafuta galimoto. Amaminibasiwa akuti zomwe zikuchitikazi sizikuwapatsa phindu lilonse ndipo afuna kuti boma likweze chiwerengero cha okwera kapena kutsitsa mtengo wa mafuta a galimoto. Kuchokera ku Blantyre, Happy Njalamano walemba ripotili. Okwera minibasi ku Blantyre lero mmawa anagwira njakata pomwe anayenda pansi kupita ku malo osiyanasiyana pomwe oyendetsa minibasi akunyenyera ntchito. Oyendetsa minibasiwa akuti sakugwirizana ndi kukwera kwa mitengo ya mafuta a galimoto pomwe anatsitsa chiwerengero cha anthu okwera. Iwo ati akufuna kuti chiwerengero cha anthu okhala pa mpando chibwerere pa atatu kuchoka pa awiri, ati kamba kuti sanakweze mitengo okwera minibasi. Izi zakhuza kwambiri anthu okwera minibasiwa. Imene apa nopati kudani ndikufika ku ntchito komano ndimampha ngati ne 8 koloko kunyumba ndimanyamuka 7 koloko ndi 7 koloko fika pansi kupeza kuti pebe mabasi. I had to wait kudikirira kuti mwina ndipeze lift kupezekaso kuti lift kuti munthu akupase anyamata anachinga olusa kumakaniza kuti anthu apereke lift kwa anthu ngati ifeyo. Ndeno kuyenda pansi ngati kuntchito kwathu ine ndikutali kuchokera ubango kafika onaperi siningayendeso pasi nzosatheka. Komanso zimatengera kuti mwina abwana anu ndodani kuti akuvetsetse koma ngati anthu ena ali ndi mabwana osamvetsetsedwa ndiye kuti mwina achoseredwa salale awadula aona ngati kuti mwina anthu aja sanafune kungopita ntchito nthawi yabwino. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA sabata yatha linakweza mtengo wa mafuta a galimoto ndi 20%. Ndipo kumangochi kuli Rafael Mlozowa. Mwene kuti kufira pano tinene kuti malingana ndi apolisi ndankhapo ndi Inspector Rodrick Maida amene amakalambira ndi ma drivers kunoko kumangochi. Iwo akunena kuti nkhanizi zikuoneka kuti zilipo ziwiri chifukwa chonena kuti nkhani onena kuti mwina achepese kakweredwe ka anthu chifukwa cha COVID kapena atsitse mafuta si nkhani yoti ngakambidwe ku district ndi nkhani yoti ikambidwe ku Mtunda. Koma iwo ane kuti ngati madandaulo oti mwina apolisi amakondera pa nkhani zogwira kugwira gari zimene zimayenda pansi kuti zina zipakire mopitirira muyezo zimene zapolisi ayitsetsa aone kuti chilungamo chilipo ndipo iwo anenetsa kuti chilungamo chimakhalapo choncho wanena kuti nkhani imeneyo akonza. Komabe mbali yawo madrivers akuonetsa kuti malingana ndi Afauku Kambwiri amene ndi amene akunenera madrivers apansewa akuonenabe kuti ifebi tikuona kuti apolisi akumangochi kuno ali ndi gawo loti agwire chifukwa zimene zidife timayenda pansewu timaziona akumapanga zinthu mokondera amasiyenta amagamoto zina akunyamira anthu ambiri kusiyana ndi ife minibasi. Then ndikuona ngati kuti amvana koma kumvana kwenikweni kalilepo. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yati ngozi zomwe zikuchitika chaka chino zodandaulitsa kwambiri pomwe zatenga kale miyoyo ya anthu okwana 23 kuchokera mwezi wa Julayi. Mmodzi mwa akuluakulu a nthambiyi Afayubi Mafongo amalankhula kwa Makawa m'boma la Mangochi dzulo pomwe amapereka thandizo kwa anthu omwe anakhuzika ndi ngozi ya madzi osefukira. Rafael Mlozowa ali ndi ripoti. Malingana ndi nthambi ya boma yoona zinthu zogwa mwadzidzidzi ya Dodma, madzi omwe anasefukira ku Mangochi sabata yatha pa 16 December anakhuza manja 144. La Mulungu nthambi inapita kukapereka zinthu zosiyanasiyana kwa anthu amene anakhuzidwa monga chakudya, pepala la plastic komanso ndowa za plastic. Mmodzi mwa akuluakulu a nthambiyi Afyaupi Mafongo anati chaka chino ngozi zogwa mwadzidzidzi zobwera moopsa kwambiri moti pakali pano zaononga kale katundu ochuluka komanso kutenga miyoyo ya anthu. Lonse la Malawi mabanja oposa 12,000 anakhuzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi zosiyanasiyana ngati mphepo ya mkuntho, mvula ya mphepo
komanso madzi osefukira. And pakali panopa ku office kwathu kaundu amene tapanga anthu oposa 166 avulala kamba ka ngozi zosiyanasiyana, komanso anthu 23 ataya miyoyo yawo chifukwa cha ngozi zosiyanasiyana. Phungu wa nyumba ya malamulo wa derali ya Victoria Kingston anathokoza boma chifukwa chobwera mwachangu kuzathandiza anthuwa. Titauza pa 17 iwo pa 18 anapereka ripoti, lero pa 20 December abwera kuzatithandizira anthu amene avutikawa pa ichi tikuti zikomo kwambiri. Mmodzi mwa anthu amene apulumuka pa ngozi, Tony Tiger, anati iwo pa ngozi katundu wawo ochuluka kuphatikizapo matumba achimanga, mbuzi 4 komanso nkhuku 16 zinapita ndi madzi. Malo mwa ZBS ndi Rafael Mlozowa. Ndipo tikadali pa nkhani za ngozi zogwa mwadzidzidzi, mvula yamphamvu yasasula nyumba m'madera ena m'boma la Kalonga dzulo kusiya anthu ochuluka ali m'manja mkhosi. Mkulu woona za ngozi zogwa mwadzidzidzi kumeneko Shepard Jere watiuza kuti konsolo ya bomalo ikufufuzabe kukula kwa vuto lomwe lagwali. Adamzundanyenga ali ndi ripoti. Nthawi ya zinja yafika ndipo monga mwa chiyembekezero anthu ochuluka m'boma la Kalonga akusowa malo okhala kamba ka mvula yamphamvu komanso mphepo ya mkuntho. Monga tikunena pano mabanja opitirira 600 amene akhuzidwa m'boma la Kalonga kamba ka mvula yamphamvu komanso mphepo ya mkuntho chiyambire nthawi ya mvula chaka chino. Loweruka mvula yamphamvu yaononga nyumba zokwana 15 mdera la mfumu ila ng'ombe mbomali komanso kuononga nyumba zina mdera la mfumu Kyungu, kuchititsa kuti mabanja okhuzidwa azikakhala ku tchalichi cha mpingo wa Sepi ku Ngara. Wapampando wa komiti yoona ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Myereka Village Civil Protection Committee achipapika Msisya apempha nthambi yoona ngozi zogwa mwadzidzidzi komanso magulu ena okhuzidwa kuti athandize mabanja awa ndi zinthu zofunika pa moyo wawo. Mkulu woona ngozi zogwa mwadzidzidzi konsolo ya boma la Kalonga Shepard Jere ati ena mwa malo amene akhuzidwa kwambiri ndi mvula yamphamvuyi ndi Lupembe, Nyungwe komanso Mbande. Pakadali pano boma liyamba ntchito omanga tchingo loteteza madzi osefukira m'mbali mwa mtsinje wa Lukulu ngati njira yofuna kutetezera madzi amene akhala kuchitika chaka chilichonse. Malo mwa Zodiac ndi Adams Clement undani. Akatswiri auli mwa nsomba achenjeza kuti dziko lino likhoza kutaya mitundu ya nsomba yochuluka ngati asodzi angapitirize kunyozera malamulo. Izi ndi malinga ndi mkulu wa bungwe lalipo Africa kusalima Brahms Mutali yemwe amalankhula pomwamba otsekera ntchito za usodzi ku chilumba cha Mbenje. Joseph Maziza ali ndi zambiri. Chilumba komwe kumachitika usodzi cha Mbenje anachitsegulira mwezi wa Meyi ndipo atseka loweruka pofuna kulola nsomba kuti ziswane komanso zikule. Zateremu adzatseguliranso April chaka chamawa. Mkulu wa bungwe lalipo Africa mboma la Salima Brahms Mutali achenjeza kuti dziko lino litha kutaya mitundu ina ya nsomba imene ndiyosowa ngati asodzi angapitirire kugwiritsa ntchito zipangizo zosayenera. Iwo ati pali pano bungwe lawo komanso magulu ena okhudzidwa akukumana ndi asodzi powalimbikitsa kugwiritsa ntchito njira zamakono zogwirira nsomba pofuna kuteteza njira yomwe imawapezetsa ndalamayi. Ngati tingakhale kuti tikuyendera limodzi pa nkhani ya kasamalidwe ka nsomba makamaka akamatsatira za njira zoyenerera makapaka pedwe la nsomba kutsogoloko chithunzithunzi tineracho chakuti nsomba zonsezo zomwe zakhala zikusowa zizabwereranso. Pali pano mfumu yayikulu makanjira ya mboma la Salima yadandaula kambaka kusowa kwa bwato logwiritsira ntchito pothamangitsa asodzi ponena kuti izi zikubwezeretsa mbuyo ntchito yawo yofuna kuteteza nsomba mnyanjayi. Bwana mkubwa wa boma la Salima Grace Chilwa Kanyimbiri atayiunika modekha nkhani. Anyamata athu amazungulira amayesera using the available resource komanso tikudzionera kuti ngati council ndipofunikiradi ndithu kupeza ndithu mwina thandizo lina la boti limene mwina agogo afuna ndi chofunikira kwambiri, koma pakali pano tibagwiritsa njira zimene timagwiritsa nthawi zonse tikamakapanga ma enforcement wozungulira madera anyanja nthawi yotseka ikakwana. Asodzi ochokera m'maboma a Salima, Nkhotakota, Likoma komanso ena ochokera mdziko la Mozambique akhala ali pa chilumba cha Mbenje mnyengo imeneyi. M'malo mwa Zodiac kusalima ndine Joseph Mazizi. Bungwe la Human Rights Defenders Coalition HRDC ladzudzula boma la mgwirizano wa tonse ponena kuti lalephera kukwaniritsa zomwe linkalonjeza pomwe linkachita misonkhano yokopa anthu. Muthenga wake wakutha kwa chaka bungwe lati mwa zina boma la mgwirizano wa tonse lalephera kuthetsa katangale, kupereka magetsi ndi madzi aulere komanso kupereka ngongole kwa achinyamata. John Paul Kayuni ali ndi ripoti.
bungwe lomenyera ufulu anthu la Human Rights Defenders Coalition ladzudzula boma la Achakwera ponena kuti lalephera kukwaniritsa zomwe linalonjeza Amalawi. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la HRDC Mbusa McDonald Sembeleka wauza atolankhani ku Lilongwe kuti bomali lomwe ankalikira kumbuyo lalephera kukwaniritsa zomwe linalonjeza Amalawi, mwazina polephera kuthana ndi katangale, kukweza mtengo wa mafuta komanso kuchedwa kuyamba kupereka ngongole kwa achinyamata mwazina. Akufuna kuti zikanayesedwa mnthawi yomwe ya 6 months ndiye komabe poti tikudziwa kuti 6 months mwina ndi nthawi yocheperabe, tikuyembekeza kuti zimene taziona ifezo zinazo zomwe sizinagwiridwe nkomwezo zigwiridwe. Kani ya katangale zikuoneka ngati tikupita chitsogolo nkubwerera mbuyo, kupita chitsogolo step imodzi nkubwerera mbuyo katatu kawiri. Zimene zozo tikunenetsa kuti mwina tisinthe tione kuti tikupita chitsogolo. Pali zinthu zoti Amalawi analonjezedwa nthawi ya kampeni ija, zina za simple osati zovuta AI. Nkhani yolemba ntchito achinyamata tikudziwa kuti si ya boma lokha AI, ndi nkhani yoti boma likonze ndondomeko yabwinobwino kuti anthu olemba ntchito azilemba ntchito anthu, komanso kukopa anthu olemba ntchito ozachita invest mdziko muno kuti abwere. Bungweli latchulapo zinthu zingapo zomwe likuti boma la mgwirizano atonse lakwaniritsa, mwazina ndondomeko yogula zipangizo za ulimi zotsika mtengo, kukhazikitsa lamulo loti anthu azipeza uthenga mosavuta, kuchotsa msonkho pa 100,000 kwa chairi yonse, komanso kuti mtsogoleri wa dziko lino wakwaniritsa kumapita ku nyumba ya malamulo kukayankha mafunso kuchokera kwa aphungu. Apa bungweli lati Achakwera akhazikitse bungwe lapadera loti lifufuze mavuto omwe akhala akuchitika mu ndondomeko yogulitsa zipangizo za ulimi zotsika mtengo. Bungweli latinso boma likuyenera kufotokozera Amalawi pa zomwe lachita kufikira lero pa nkhani yakuti lilemba ntchito achinyamata 1 million. Pa msonkhano wa atolankhaniwu bungweli linatinso lakhala likukambirana ndi boma kuti lichitepo kanthu poteteza mneneri Bushiri yemwe akuyankha milandu mdziko la South Africa limodzi ndi mkazi wake Mere ndi anthu ena awiri. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac ndi zambiri posayidwa pa kanthu pomwepo. Takulandiraniso nkhani zathu masanano muli ndine Chance Mulozo Banda, tionenso mitu ya nkhanizi. Oyendetsa minibus ayita zionetsero zokwiya ndi kukwera kwa mtengo wa mafuta a galimoto. Bungwe la Dodma lati ngozi za dzidzidzi zomwe zachitika chaka chino zodandaulitsa pomwe anthu 23 amwalira. Azaumoyo akulimbikitsa anthu kuti azikayezetsa msanga kufuna kudziwa ngati ali ndi matenda osapatsirana. Ndiwo mzamasewero timu ya Before Wanderers yapambana koyamba chaka chino mu Super League. Azaumoyo akulimbikitsa anthu okhala m'madera kumudzi kuti azikayezetsa kuti adziwe ngati ali ndi matenda opatsirana kuti apewe kumathamangira kuchipatala atadwalika kwambiri pomwe ndikovuta kuwathandiza. Mmodzi mwa akuluakulu a chipatala chachikwawa Maxwell Yambeni wati kuchedwa kulandira thandizo matenda monga othamanga magazi, mtima ndi shuga kungayike moyo wa odwala pachiswe. Christopher Sandali ndi ripoti. Mmodzi mwa akuluakulu ogwira ntchito ku chipatala chachikwawa a Maxwell Yambeni wati nkofunika kukhazikitsa ntchito yoyeza anthu matenda osapatsirana maka madera akumidzi. Ayambeni ati anthu ambiri omwe akupita ku chipatala ndi vuto la matenda a mtundu monga othamanga magazi, vuto la mtima, shuga ndi ena akumatero akaona kuti matendawo afika podetsa nkhawa kwambiri. Iwo amalankhula izi pomwe mpingo wa Malawi Assemblies of God umapereka mafani mu chipinda chogona amayi ku chipatala chachikwawa kuti asamavutike kwambiri ndi nyengo yotentha. Nthawi zambiri mwina zimativuta kuti anthu asambiri anthu amabwera ku chipatala mwina zinthu zitavuta kale fonoti chikhumbokhumbo chonoti anthu azipita azipimidwa kuti mwina tidziwe kuti kodi ndi ati amene angapezeka ndi nthenda imene komanso ndi ati amene mwina nthenda imene alibe sizimachitika mwina pafupipafupi. Koma zitakhala kuti mwina makanthu aja akudziwa kunoti akuyenera azipita ku chipatala kuja azikayezedwa mwina kukhale makliniki kunoti anthu aja aziyezedwa pafupipafupi kuti anthu amene ali ndi matenda ngati amene wawo azizindikidwa msanga. Mawu akudza pomwe malipoti akuonetsa kuti anthu 28 pa 100 aliwonse akumamwalira mdziko muno kamba ka matenda osapatsirana, pomwenso zikuonetsa kuti chiwerengerochi chikukwera maiko ambiri mu Africa. Mbusa othandizira ku mpingo wa Malawi Assemblies of God pajeratu boma la Chikwawa Anthawi Joseni
wati ali ndi mapulani wodzathandizanso kuchipatalako mtsogolomu. Ngati mpingo wa Malawi Assemblies of God timakhulupirira kuti pamodzi ndi kuti tikuyenera kulalikira uthenga wabwino, koma ndipofunikanso kuwathangatira anthu kuwatumikira angakhale moyo wawo wathupi. Ndifukwa chake titaona mmene kuli uchikwawa kuno kuti nkotentha, tinaona kuti tikhoza kuwathangatira pakuwayikira mafani. Akuluakulu ambiri kuphatikizapo mafumu akhala kupempha boma kuti limange chipatala chatsopano mboma lino, kamba kuti chomwe chilipochi ndi chakutha kwambiri. Malo mwa Zodiac kuchokera mboma la Chikwawa, ndine Christopher Sande. Timu ya Mighty Wanderers yapambana koyamba mu Super League ya chaka chino itagonjetsa TN Stars ndi zigoli zitatu kwa adu. Masewerowa anachitikira pa bwalo la Kasungu dzulo. Wanderers inali itasewera masewero atatu isanapambane. Bright Kanyama ali ndi ripoti. Adalephera kupeza chipambano pa masewero atatu omwe akhala kusewera, timu ya Mighty B Forward Wanderers inaonetsetsa kuti ibwerere ku chigawo chakumwera ndi mapointi 4 pomwe amasewera ndi timu ya TN Stars. Otseka kumbuyo Sheriff Yunusa anagoletsa chigoli mu chigawo choyambirira asanabwere Vincent Nyangulu ndi zigoli ziwiri kuti timu ya Wanderers ipeze chipambano chake choyamba mu 2020-21 TNM Super League. Masewero apakati pa timu ya TN Stars komanso Mighty B Forward Wanderers anayamba mochedwerapo kamba ka mvula yamphamvu yomwe imagwa, koma izi sizinaletse timu ya Wanderers kuti ibweretse chisangalalo kwa otsatira a timuyi omwe anali ndi mkwiyo loweruka pa bwalo la Nankhaka ati kamba kuti timuyi inalepherana ndi timu ya Kamuzu Barracks. Kupambanaku kwachititsa kuti timu ya Wanderers ibwere pa namba 8 pa mndandanda wa matimu mu Super League. Pa masewero ena timu ya Ntopa ikupitirabe kuchita bwino pomwe yagonjetsa timu ya Chitipa United ndi zigoli 5 kwa ziwiri zomwe anagoletsa Kondwani Saizi, Hendrix Misinje komanso zitatu kuchokera kwa Potiphar Likoswe. Nayo timu ya Blue Eagles yalepherana ndi timu ya Karonga United pomwe agoletsana zigoli zitatu aliyense pa masewero omwe anasewera pa bwalo la Nankhaka. Sten Malata komanso Peter Katsonga anagoletsera timu ya Mafco yomwe yagonjetsa Mighty Tigers ndi zigoli ziwiri kwa Chilowere pa bwalo la Chitowe, zomwe zachititsa kuti timuyi ifike pa namba 4 pa mndandanda wa matimu mu Super League. Pakadali pano timu ya Red Lions ndi yomwe ikutsogola ndi mapointi 11 pa masewero 5 omwe yasewera, ndipo timu ya Ntopa FC ndi yomwe ili pa namba la chiwiri, Silver Strikers ili pa namba la chitatu. Malo mwa Zodiac ndine Bright Kanyama. Munkhani za maiko akunja, mtsogoleri wakale wa dziko la Central African Republic Francois Bozize watsutsa zokonza zolanda boma kumene kuloweruka linadzudzula Bozize kuti mogwirizana ndi zigawenga nalowa mu mzinda wa Bangui lomwe ndi likulu la dzikolo patangotsala sabata imodzi kuti mdzikomo kuchitike chisankho. Apanso ndipo mtsiriziro pa nkhani zathu masanano kumatisanasiyane na inso mitu yake. Oyendetsa minibasi achita zionetsero zokwiya ndi kukwera kwa mtengo wa mafuta a galimoto. Bungwe la Dodma lati ngozi zadzidzidzi zomwe zachitika chaka chino zodandaulitsa pomwe anthu 23 amwalira. Azaumoyo akulimbikitsa anthu kuti azikayezetsa msanga kufuna kudziwa ngati ali ndi matenda osapatsirana. Ndipo mzamasewero timu ya B Forward Wanderers yapambana koyamba mchaka chino mu Super League. Pezani zambiri pa website yathu zodiacmalawi.com. Ine ndine Chance Mozapanda. Kumbukirani kuvala mask pomuli pagulu kuti mupewe kufala kwa kachilombo ka corona. Masana abwino.